Faatalofa foi i lo tatou uso i le motu i Sasae, i la outou tapuaiga. E tatou te valavala lava o tatou lava uso. Malo le soifua malo le tapuai. Faatalofa atu i si ou itumalo pele o Satupaitea. Mai lava i Malaeaoga seia paia Falepau. Susu Asiata o le Vaimalae, Susu le Aiga Samoeleoi, le Aiga Muaimalae i Tofiga, Afio Alo o Lilomaiava, Aiga Sa Valomua ma le Suafa o le Fauatea. Afifio Tapaaufanua o Asiata, tainane le afifio o Tapaaufanua o le Tonumaipea. Ia alaalatai le mamalu o le nofo ituaiga ia te oe le Alataua, Tapaau le Fano, nofo a Pule ma le Matuafia. Faatalofa atu foi i le tapuaiga a faletua ma tausi, saoao, le malosi o le tatou nuu. E faapitoa le faatalofa atu i auauna a le Atua o lo o tapuai i totonu o Satupaitea. Faamalo le tauave o la outou pitolaau, ia o le tauasuina lea o le vai o le ola aua agaga o si o tatou itumalo. Ia, o le faapai atu lea i lenei itula o le aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le mafai lava ona le oo le mafaufau o au nei i le matagofie lea ua tilotilo atu i ai ma faalogo atu i ai i taliga, faamatalaga, ia, o aga foi ua tatou vaaia i le Fono lenei, le eseesega ma le Fono na tea. Ou te le toe fia tepa lava i tua lau Afioga, ma ou te faafetai atu i lau tatalo e amata ai le tatou Fono i le aso e amata ai le Aso Lua, lau saunoaga, alo i luma le tatou vaa, aua tatou te toe fai ma tatou tepa i tua. O lea la ou te faalogologo atu foi i le tele o sui usufono, ia o le agaga lena. O le agaga foi lena o le sui usufono lenei o Satupaitea, aua e leai lava se tatou mea e toe maua i le tatou toe o i tua. O lea ua taumuaava le tatou sa, ia tatou agai lea i luma. A i ai se mea e ala ai ona toe tau tepa i tua, ia o se mea e aumai e faamalamalama ai le agai lea i luma o le tatou malaga. A o le agaga lava ia, ia, omai laia tatou alo faatasi le tatou vaa. E muamua lava le tou faigamalo, ona o outou lea ua i ai le faigamalo, a matou taotaotua atu lava ma avatu ni lapataiga ma avatu ni fautuaga. O le ala lena, o le faiga lena o mea nei o Vaega Faaupufai. I lou tulai atu, o lou talitonuga, o le tulaga lea e i ai le tatou atunuu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le tulai mai o le faamai lenei, o se tulaga lea e silisili ona taua ia te au, le mea lea e i ai tatou i le tulai mai o le faamai. Ona ou faapea lea, o le a le tatou mea lea e fai ua ala ai lava ona le oo mai le faamai i inei? Ia, ou te talitonu o le tatou tatalo ma le tatou pipii pea i le Atua, lea e saogalemu ai Samoa. Ma ou te faamalo ia Samoa atoa, aua e le faapea na o tatou lea e i i tatou te popole i le mea lenei. E le faapea foi na o le vaega o falemai, leai. O Samoa atoa lava lea e aafia i le faamai lenei. Ioe. moni e le i oo mai le faamai ma pisia ai se isi i totonu, a o le olaga sa tatou ola mai ai, lea ua aafia i i. A lea ua le mafai ona tatou toe feoai, le mafai ona tatou toe o i Niu Sila, le mafai ona toe omai tatou aiga, ua saisaitia le tatou saolotoga. E oo lava i fanau iti, e oo i tamaiti aoga sa masani ona o i sikolasipi ma tulaga uma faapena, lea ua saisaitia. O le uiga la lena o lau tala, o Samoa atoa e ave i ai le faamalo. Faamalo le onosai, e le faigofie le 2 tausaga lenei sa tatou feagai ai ma le tulai mai o le Koviti-19. Uma atu le misela oso mai le Koviti-19. O lea lava e lolotofa le tatou atunuu. E momoli atu le faamalo ia Samoa atoa, malo lo outou onosai, malo lo outou faatuatua i le Atua. E momoli atu le faamalo i le faigamalo ua tulai mai, lea ua outou omai, afifio mai, o lea ua outou silasila, e i ai faiga faavae, faiga autu, ala o mea sa faatu e lenei foi Vaega i le taimi o i ina. Ia lea ua outou silasila, mea lelei faaauau, mea lelei faaauau, aua leaga tou te pai mai, o lo o lelei lava le faafoefoega o le faamai lenei. Aua ana faaletonu le tulaga le puipuiga o Samoa i le faamai lenei, ia ailoga tatou te nonofo faapea. Ailoga. A o le mea lea, o i e iloa ai e mafai e Vaega Faaupufai e eseese o latou finagalo i nisi o taimi ona galulue faatasi mo le manuia o Samoa. O i tonu lava le faataitaiga lea, lea ua tatou galulue faatasi, o a ni mea sa matou faia outou omai fatufatu, faalelei. O lea lava la e alu ai lava tatou. O le threat o le faamai po o le foi lea le lamatia o le faamai ia Samoa, e le i taitai lava ona uma. Lea ua ou faatusaina le faamai lenei, ia te au lava ia ma lau... O le Koviti-19 ma lana fanau lea ua omai. Tatou faapea ai e sau na o le Koviti-19 e asiasi mai, tatou alu loa i ai fai uma mea uma. Ia a o lea ua tatou faalogo, ia la ua i ai le isi, ua alu atu ma le isi. E le iloa foi pe toe ifo ma se isi tamaitiiti, lea ua sau le Delta sau le Kovicron ea po o le a. Ua 3 mea ia tatou te faasaga i ai. Ia, o le tatalo, tatou tumau lo tatou faatuatua, tumau lo tatou galulue faamaoni. Matagaluega o le Soifua Maloloina, faamalo, to le pulou. E pei foi ona saunoa nisi o sui usufono, o outou na amata mai lava i le amataga, 2.5 tausaga, aua sa i ai ma le... o galulue pea, galulue pea, galulue pea. Atonu o le Atua lena e foi le malosi ia te outou. Le vaega lea o le NEOC, ia, o le taimi o matou i ai, aso uma aso uma e fono ai ma le Komiti lea. Lea e oo mai lava i le taimi nei, ou te iloa o la e lava e fai. Malo le onosai, aua tou te faalogologotiga, o outou lea e faamoemoe atu i ai Samoa. O fautuaga lelei e aumai i le Kapeneta ma le faigamalo, o le soifua maloloina lena o le tatou atunuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o se faapai atu lena a le sui usufono lenei o Satupaitea e uiga i le tulaga lea ua oo mai i ai tatou. O lou lava talitonuga, o le Atua o lo o galulue, o le finagalo o le Atua lea e galue i totonu o tatou, lea lava e saogalemu ai si o tatou atunuu, lea e saogalemu ai Samoa. Lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina, ona o lea ua taua, ia, e momoli atu le faamalo. E faamalo atu lava i fuafuaga uma o lo o fai mo le puipuia o Samoa i galuega o lo o fai i aso uma, e le faigofie. Ia, a o lo o tulai mai lau Afioga, ia, o lo o iloa lava le faatinoga o galuega ma le vaaiga foi a le tatou Matagaluega. lea lava o lo o i ai se faaletonu. Faafetai i lau Afioga i le faagalueaiina o ni fuafuaga sa i ai muamua foi, pei o lea sa taua e nisi o sui usufono i mea ia o fale o alii fomai mo falemai i tua, leaga e lavea ai foi si ou falemai. Ia ua leva ona ota manao i nei mea, a o lea na e afio atu ma ta talanoa, o lea foi ua i ai i totonu o le Tala o le Tupe le tupe e faatupe ai falemai nei. Faatoa iloa lea ua toe oo falemai o nisi o itumalo i se tulaga faapea, e nofo ai le fomai 24 itula i se fale o nofo ai lava i totonu o le lotoa o le falemai. Faafetai mo ni fuafuaga na fai i le la faigamalo, a o lea ua e afio mai faatino. O le faafetai foi e fia tuu atu i lau Afioga ona o le taavale a le falemai, le ambulance. Ia, atonu pe 6 ea falemai na na faamanuiaina. Faafetai i lau Afioga ua lavea atu ai ma le falemai o Satupaitea i le tulaga lena. Ia ua ou faalogo e le misi se aso pe tai faalua tai faatolu le malaga a le ambulance lea e ao mai tagata e aumai i le falemai. So, o lo o faaaoga tatau lea aseta a le Malo. Ia, o le talosaga atu lava i lau Afioga i le gaosiga o fale nei, ou te lagona, na o le $3 miliona. Ia, ou te lagona a sese le fuafuaga a le Matagaluega e uma ifo ua le tofu uma le falemai ma le fale o le fomai. Ae a pe a tasi lava le design, tasi lava le design, tutusa uma lava fale uma, tutusa foi le tau. Ia ona fuafua lea e le Matagaluega, ia po o le a le tau e tofutofusia uma ai falemai uma nei e manaomia, ia ma le latou fale lea pe 2 pe 3 potumoe, e leai se eseesega. Aua a tuu nei e fai lava e le falemai ia ma le itumalo, o lona uiga e fai le fogafalelua o le isi, ia ona aumai lea o le pili i lau Afioga, ia toeitiiti uma ai le tatou tupe. Ae o se talosaga. Pau lava le tuualalo foi lea, ia ona ia fai pea e kamuta a le itumalo ia. E lelei lena, e i ai foi le foi lele sense of ownership, sense of ownership of the project. A i ai foi se mea e faaletonu, ia na ona vili atu lava, oso mai e fai le mea lea, ia oso mai o lea e nofo i gatai atu lava o le falemai. I mea faapena. Aua a tuu nei foi e fai e konekarate, ia a i ai la se mea e faaletonu, ia e fiu e faatalitali mai le konekarate e alu atu i Apia e alu atu e fai se mea, a o la e ua manaomia, ona o le falemai le mea lea tatou te talanoa ai, e manaomia loa se mea, ua manaomia nei lava. Na o se tuualalo i lau Afioga, aua le agai i luma le poloketi lea, ma ia tulai mai i se tulaga lelei. Ia, o lea ou te fai lava ma ou faalogologo atu lau Afioga i le mea lea o le CT Scan lea e tautau soo, ia ua fai si leva o le mataupu lenei. Leva na taimi lava o ou i ai i ina i le ACC, aua o le ACC lea na… Ia atonu lava e i ai ni nai feutagaiga foi lea o lo o tuai ai, a ua leva ona tatau ona aumai, ua leva ona i ai le tupe e faatupe ai. Ae na ona tuu atu i le Afioga i le Minisita foi o le ACC, ia pe i ai se mea lea e faaletonu ai ua tuai ai, ae ua leva ona tatau ona aumai le tatou scan lea, aua e manaomia tele lava. O lea ua uma ona fai mai lau… leaga o lea ua ou talanoa i le mea lea o le CT Scan, ia lea la o le a ou oo atu ai i le isi scan foi lea. E te le toe ono faia la i ai se faamatalaga i le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Ia, ou te le tau faamatala atua le aoga o lenei mea, mai lava i mau o galuega, mai lava i le puipuia ai o le saogalemu o Samoa, i le maua uma o oloa e tatau ona tiute, le sao o tiute, le puipuia o le Matagaluega, aua le tuuaia i tulaga faapea o lo o fai ni tulaga e… A toe manatu i tua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, i le 2013/2014, lea sa tatou i ai i le Komiti lea na tatou suesuea le Matagaluega lea. Tasi la lea mea sa tatou talatalanoa i ai, maumau e pe ana i ai se mea e aumai lava container nei alu ai i totonu. E le tau o atu nai tama foi ia o le Customs e aumai tatala, ia aumai e ave i tua e pei o le mea na taua e le Afioga i le Palemia, le green lane ma le… E aumai la e ave i tua, ae masalomia ai foi le aufaigaluega. O la ua avatu i tua o la ua ave mogomogo ae i ai tupe, ia ona charge lea o le tiute o apa eleni, ae leai o pusa pisupo mea la e i totonu. O tulaga uma la ia, o le a foia i i i le mea lea. O le uiga la o lau tala lau Afioga, o mafaufauga ia na fai ai, aua leaga na tatou i ai ma le Minisita lea na tea atu, lea na aumaia le aitia lea, ma le alii lea, le Susuga i le Failautusi o le Fono, lea sa tatou i ai uma lava i le tatou vaega lea. O mafaufauga o tatou lea ua fanau mai ai le mea lea. O mafaufauga na o le tatou Komiti lea ua fua mai, o lea o le a faafaigofie uma ai galuega a le tatou Ofisa o Tiute, le taumate, o le a maua uma lava tatou tupe e tatau ona maua, aua e tasi lea mea. O lea ou te tilotilo atu i fuafuaga a le tatou Malo, e naunau ina ia maua tupe, maua uma tupe. Tasi la lea mea lau Afioga i le Minisita, o le a ao uma mai ai tupe e tatau ona maua, aua tasi lava lenei mea e tuuaia ai le Matagaluega, o la e le o sao le tiute la e fai. O totonu la o masini nei, ia, faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le faigamalo o lea e aumai i le vaiaso lea po o ona tua atu. Aua e tasi foi lea mea na ala ai ona pisapisa mea o le TIMS o le a aveese, a o lea e le o i ai se… Tasi lena mea e maua ai tatou tupe, aua o tatou tupe maua e tatau ona tatou apuapu ma mea e maua mai, ia ona taunuu lea o tatou fuafuaga ia e sau i totonu o tatou fuafuaga ia alualumamao ina ia maua pea tatou tupe e tatau ona maua. Ia, o nai mea laiti lava ia lau Afioga mo le lautele. Ia, lau Afioga i le Minisita o Leoleo, o lea foi ua uma ona saunoa atu le tele o sui usufono, ae tatau pea ona oo atu se leo i lau Afioga. O le taimi faigata lenei ua e tulai mai ai lau Afioga i le Minisita. O le taimi lenei e le o toe po se lilo i le faaletonu lea ua aliali mai i le tele o laau faasaina malolosi. Tuu ia le mariuana, ae o le a ou fuafua i le maruana ia, ua pei o se sikaleti foi lea ua uma foi lona ia... Ua ese le tulaga lea ua oo i ai fualaau faasaina, ese lava. Ua oo lava i luga i le level e faaletonu ai le saogalemu o le atunuu. Ua le o toe faapea foi o tamaiti foi ia i nuu i tua la e o toto mea ia, leai. O tama ia ua oo i ai le aisa, e le deal ai la le vaega lena lea e deal i mea o manuana ma tulaga na, o atu toto i tua o le fale, oo atu i le isi aso aumai faatau i le maketi. Leai la. O le tulaga lea, e oo loa i le level lea, ona iloa loa lea, ua ese foi ituaiga tagata ia e faaaogaina le mea lenei. E le gata i le tamaoaiga o tagata nei, i le atamai o tagata nei, ia tulaga uma faapena. O latou na o lea e faagasoloa le mea lea. Afai e oo i lalo i tagata foi ia tamaiti aoga, o tagata na o la e uunai le mea, those are the pushers. A o tagata o lea e nonofo ma tupe ma faafoea ma faatafe le oa o le mea lea, ia, o le tulaga la lena e avatu le fautuaga i lau Afioga, aua ne i i ai se maa e te le suea, don't leave any stone unturned i le masalosaloga i mea nei, lea ua aliali mai, ua oo i Ofisa o le Malo. Tasi le Ofisa lea ua maua. Imagine la nisi tagata o i ai? A, imagine. Ona e pei ona ou fai atu, e popoto tagata nei, e le ni tagata e faaletonu. E popoto, e nana, popoto e fai. So they are complicated operations ia e tutupu i le mea lea. E le faapea foi e aumai lava i o ua uma fai mai le aisa, leai o lea e aumai i inei e fai ai. O i ai la tagata lea e i inei, e matua popoto lava i le faiga o le mea. O chemists. E latou te iloa foi le aumaiga o mea i totonu, e aumai le isi component, aumai le isi component, aumai le isi component. E le maua la e maile mea ia taitasi, seiloga e tuufaatasi ona maua lea. O mea uma ia, e tatau ona malamalama i ai le tatou Matagaluega, e tatau foi ona ave nisi i fafo, ave e aooga faalelei, ina ia puipui le oo mai o mea nei. Aua o lea ua tatou iloa, sau lava mea nei o drugs, heavy drugs, sau loa heavy drugs, sau foi ma heavy weapons. E le faapea e aumai drugs e fai ai drugs ae ave heavy weapons e fai ai le a? O mea ia, the two go hand in hand. E i ai loa se isi e threaten ina le operation lea, na o fana lava ia e alu atu faitoa ai. So, o le naunautaiga lena ma se faaeteetega lena ia te au ia. O le taimi sa ou i ai i Niu Sila na faatoa ofi atu le mea lea o le methamphetamine, lea e faaigoa o le aisa, faatoa ofi atu i totonu, 25 tausaga talu ai. Na matua le iloa foi e leoleo po o a nei mea. Took them a while e suesue, ia lea la ua amata ona, lea la ua, a o lea ua see mai le mea i inei. O tagata foi nei drug cartels nei, latou te iloa lelei lava auala e oso ai le mea. Lea latou te iloa le Pasefika is an easy way in mo maketi la e i fafo, mo maketi. O le faalavelave e oo mai i inei, ia ona tuu foi lea o le sea i inei ae ave le mea po o Asia, Ausetalia, Amerika po o fea leva e i ai. We have to be totally, totally on top of our game pe a oo i le mea lea. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo, ia, o mama na. E pei ona ou fai atu, o le taimi faigata lenei ua e tulai mai ai, leaga o lea ua fai ma maua mai mea nei. O lona uiga, there is a lot of it around, lea e tetele mea ia e fai, a o lea faatoa maua, o le tip o le iceberg tatou mea ia e maua. Ae na ona tuu atu faapena i lau Afioga, ia, e te silasila i ai ma le Matagaluega. Faafetai atu i galuega lelei o lo o fai e le Matagaluega i le taimi o le Kerisimasi, sa ou fealuai i Savaii, ia, e fai lava latou siaki, siaki laisene, siaki le register ina o taavale, pepa foi ia o taavale. Ou fai atu, malo, malo lava le fai o le faiva. E sao, e po lava o fai galuega a nai tama, nai toomuli ma sau i Salelologa. O faiga na e amata ai ona fefefe le au feoai foi ia latou te iloa o la e solitulafono, mea faapena. Ia, lau Afioga i le Minisita o Galuega, e momoli atu lau faafetai i lau Afioga i le faaumaina, ou te iloa la toeitiiti lava uma le ta auala la e i Vaega. Ia, o le auala lava sa tapena foi i le taimi o le Nofoaiga talu ai, a o lea na e oo mai loa amata loa. Ia ma o la ua ou faalogo toeitiiti lava uma. Faafetai atu i lau fesoasoani mai i lena atinae o si ou nuu. Aua pau lava lena o le nuu o lea e le i i ai se auala galue, ia o lea ua fai, faafetai tele. O le talosaga o lo o i ai nei, e tutusa lava matou ia mai Savaii, maua ma si ou uso i o mai Palauli. Leaga o le laulua e faapena, e le soona fitivale ma e le soona manao i ni mea. Ia aua o le Tala o le Tupe lea e na o le $21 miliona, ia o le a le mea o le a maua ai? Ae tuu se i oo i le Tala o le Tupe e maua ai ni mea, ia ona ma toe lauga atu loa lea ma lagaia i mea e manao ai le ma laulua. Ae i le po lea o le Aso Toonai, lea na tea nei lea na fai ai le warning foi lea o le Tsunami. Ia afai ua e silasila i si ou itumalo, e maulalo lava. Ua leva foi ona avatu talosaga i se taligalu. Ma o foi ma le Minisita sa i ai i le isi vaitaimi fua, 480 mita le umi o le taligalu e manaomia, alu atu lava i le tuaoi ma Pitonuu tau lava i tai i Satufia. Aua la mea ia, ae pei na uma loa le Tsunami i le 2009, te i lava foi lea pei ua uma, ua le toe... A o lea la na toe oso le mea lea, e moni e leai se isi na aafia, ae na lolovai uma le aualatele, na alu le galu i luga, na sau lava mai tai tau i uta. Ia, o se talosaga lena se i toe avatu se tusi aloaia, ae leaga o lea ua tupu le mea lea i le taimi lea na tupu faafuasei ai, ia o le talosaga lena e faamau ane. Ae ou te oo atu lava foi i se taimi e ta te talanoa ma avatu ai foi se isi tusi aloaia. Ae pei ona ou fai atu, na avatu muamua, a o le tala, o mea nei e fai i lalo o le Climate Change Fund. Ia lea la ua ou faalogo ua leai se Climate Change Fund, pei ua alu lava Trump ma ave ana tupe sa i totonu i i, ia ma uma atu ai lava ma na mea. Ae o mea na sa faamoemoe i ai, a leaga gataifale, o le tupe lea e faamoemoe e fai ai taligalu. Ia ma lou faaaloalo. Ia, o lea ua ou faalogo tasi lava nai tamai galuega la e fai le maintenance o lou auala i Satupaitea road. Lau Afioga i le Minisita, 2 lava nai patupatu na na oo mai ai le nuu o Satufia, semeamanu o la e fai le auala, o la e galueaiina le maintenance o le auala lea, na o i ina i Satufia, o lena ua uma ona faasino i le Tamaitai Pule, i luma o le mea lena e i ai le pre-school ma le mea lena e i ai le falesa, pau lava na, leaga ua fai si saosaoa o taavale. Ia, tuu atu i ou autafa lau Afioga. Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, ia, malo le toe taulagalaga i mea nei sa e taumafai foi i ai i le taimi o e Minisita, i le taumafaiga o tatou faifaatoaga laiti, aemaise o tatou mea ia i Savaii. O lea ua ou vaai atu i le Tala o le Tupe, ia o lea ua leai se tatou faaaliga o faatoaga, a o lea o le a aumai le vaegatupe e fai ai le tatou fale lea o le pack house. Ia, malo, malo lou sogasoga mo mea lelei mo le tatou motu, aua e oso foi le fia galue ma le fia toaga e fai fua o faatoaga e ave i fafo pe a lelei le mea e aumai fai ai i ina i Salelologa. E pei o tatou la ia, o le fasi mea lava e avanoa avatu fai ai. Ia ua naunau mai foi nai tagata o la e i Niu Sila isi e fia omai e lau atu mea i inei, a o le popolega lena. Ae faafetai o lena ua ae se tofa i le tulaga lena, ia toe faaleleia le tatou fale lena. Ia faapea foi le faiga o le tatou feed mill mo tatou meatuaolo ma tulaga faapena. Malo. Faafetai o lea ou te vaai atu o lea e faataua le tatou maketi i le tatou fale lea e i Otahuhu. O le fale lena ou te lagona e au e matua under utilize lava le fale lena. Atonu o le taimi na fai ai, ae oso mai loa ma le Koviti-19, uma loa ma tatou mea sa lau i o mai lalo o le STEC. A o lea ou te vaai atu o lea e faaauau pea le faataua, ia ou te lagona o le lumanai lena o tatou i Niu Sila. Faamalo o lea e suesue ni a tatou maketi, ou te lagona o i tonu lava i le isi fale e mafai ona faaaoga e fai ai maketi aua nai o tatou tagata e avatu ai a latou oloa mai i inei e faatau i Otahuhu. Faafetai foi o lea e avatu le fuafuaga mo le National Export Authority. Ia o mea lelei uma mea nei pe a ia taunuu mai, ona faigofie lea ona fesootai tatou maketi ma le authority lea ma tele ai foi le loto naunau o tatou tagata e lau a latou oloa i fafo e maua mai ai le tamaoaiga. Ia, Lau Afioga i le Minisita o le tatou vaalele, lau Afioga, ia, atonu o lea sa lauga se tasi o ou uso i le mataupu lenei. Ou te le i iloa tonu po o fea le mea lea ua oo i ai le fuafuaga a le Malo. Ou te musu foi la e fai atu se tala a mea ua a i te i ua faapea mai Olo, ia o lena foi ua e faalogo i mea o tala ave. Aua e ala foi ona ou le iloa le mea lea e i ai, ona e le o sau se faamalamalamaga aloaia faapea o le press release lenei, official a le Malo ua toe faafoi le vaalele, pe o le official release lenei o lea e taunuu mai le vaalele i le vaiaso fou. O mea la na, ona iloa ai lea e matou. Ae ala ona ou lauga pea i ai, ona o se atinae sa tele lava foi sou taimi, tele taimi o le faigamalo lenei sa taumafai ai, toeitiiti 2 tausaga o taumafai faiga nei. Atonu o lena foi e te tau lava i faamaumauga, e le o se mea faatoa fai ina ua tau le palota, po o se mea faatoa fai ina foi lea ua oso le Koviti-19. Leai, ua leva lava ona fai, ae sa taumafai lava e fai i le faiga e mafai ai ona taunuu mai lenei atinae, ia ma galue mo Samoa. Afai la ua oo mai foi le tou faigamalo po o le a le tulaga ua i ai, a o lea ua avatu se matou tuualalo, lea ua avatu se matou fautuaga, leaga o lea na fai atu, ua le iloa po o fea tonu le mea lea e i ai. Ae sa avatu lava foi fautuaga muamua i se i tagai ane lava, ia, o fuafuaga nei sa fuafua e le faigamalo lenei, ia, fuafua lava ina ia maua lava le tupe a le vaalele i nai malaga nei e fealuai nei, ma maua se lisi sili ona taugofie, 12 masina. O lea lava la ou te tilotilo atu, ia, o lea e feoloolo lava nai tatou vaalele ia, nai a tatou malaga ia e feoai. Lea ua ou vaai atu i nei masina nei pe 7 ea malaga, ia o charters na e le taugofie. O tupe uma na o lea na faamoemoe e maua e tatou, maua e tatou, Qantas ma le Air New Zealand, ia ma nisi malaga. Aua o lea foi e tau suesue ni vaalele e ave ai tatou i'a pe a tele le i'a i tai, e aumai ai tatou vailaau, tatou tui, ia ma nisi lava mea e tulai mai. Pei o le taimi lenei, na tatou fuafua, a o lea lava e maua lava avanoa e fai ai faigamalaga. Afai la o tulaga na sa fuafua i ai le faigamalo nei, ina ia mafai lava, i te i ua faapea mai le atunuu, ai sa faapaole le faiga o le fuafuaga mo le atinae lenei. E leai, leai lava. Sa matua fai lava i le mea e gata ai le mafai ina ia taunuu mai le vaalele. Aua o le mea tonu lava ia, ana faapea e le suia le faigamalo, ua leva ona fealuai le vaalele i inei. O le talitonuga lena o le faigamalo ia lenei, i le sustainable o le vaalele, tusa lava po o lea e i ai le faamai, e maua lava avanoa e maua ai tupe a le tatou vaalele ma tumau ai o le vaalele a Samoa. Ia, ae pei ona fai atu, o lena ua taatia atu le faigamalo, ae tatau pea ona faaoo atu se leo, ne i pea mai le atunuu, ai sa faatalapelo le faiga o le matou tapenaga. O le isi mea ou te fia talanoa atu ai i lau Afioga i le Minisita, ua ou faalogologo lava i le vaega lea o le au galuega faavaitaimi. Ua ou faalogologo atu lava po ua masina nei po ua 2 masina, ua tau fai lava si tele o mea ia ua tutupu mai Ausetalia. E le gata i le vaega lea na ou faalogo atu o fai ai lau saunoaga i le isi taeao, le mea foi lea o le mulilua ma le o atu i inei tiai taitoalua ae o fai le taitoalua i o. Ia, o se vaivaiga faaletagata lenei mea ua le iloa foi le mea o le a fai i ai i le taimi o vaai foi i nei mea. O le tulaga lava lea e tulai mai, pei ua avea foi le tele o avanoa e maua e tatou tagata e o ai i fafo, ua o atu ai fai amioga faapenei. Ua le gata la i tulaga ia e pei ona taua, a ua i ai foi latou ua fai nisi auala piopio. O le aufaifaatoaga ia i Ausetalia lea ua ou iloa ua toatele atu Ausetalia i le taimi lenei i lo Niu Sila. Ma sa faigata foi ona faamautu tagata nei, e o tatou tagata e faigaluega ai. O lou popolega la, leaga o lea ua amata ona sau faamatalaga faapea ua i ai le mea foi lele o le abuse o tagata, ua le totogia i totogi sa o atu ai, ua tele isi tupe ua aveese foi lea mai latou totogi, i le tele lava o mea. O se talosaga i lau Afioga, lea sa ou talosagaina i le fonotaga lea na tea, se i silasila pe ua le tatau ona i ai se isi tatou tagata foi lea liaison officer aemaise lava i Ausetalia, leaga e fai si tele o le nuu. E le mafai e si tama la e toatasi la e i ai, ia ona tau fofo uma le tele o faafitauli nei, aua o le aoga lena o le tagata lea, e silasila po o lelei uma le faiga o tatou tagata faigaluega la e o i fafo. I te i ua avatu le naunau o tatou e o i o, ia ma fai ai foi ni faiga faalefetaui a i latou ia e ana galuega. I le taimi foi sa ou alu ai ma talanoa i tagata nei, o le tala sa ou fai i ai, po o le a le matitiva o tagata Samoa, e sa sa ona faigaluega se tagata Samoa i se tagata e latou te faia ni auala piopio faapea. Matou te toe o lava i Samoa, matou te le faigaluega. Ia, e pei ona fai atu, te i ua avea le tatou naunau atu ma le latou naunau mai e maua atu tagata, ae avatu i o faaletonu le faiga. Ia, o le tuualalo i lau Afioga, ia se i tagai ane i ai, aemaise foi le tulaga lea ua tau tulai mai, o lea e aafia ai ma le Afioga i le Minisita o Leoleo, o lea foi ua maua nisi foi o le Matagaluega ua fai foi ni auala le fetaui, lea ua o ai tagata e le tatau ona o. Mataulia la, o tagata nei sa le tatau ona o, lea la ua o atu i o ua faifaimeavalea ai. Lea ua fai lipoti foi a leoleo e sese, ia lea ua sao ai i o, a o tagata e le tatau ona o. E undermine uma la e tagata nei i faiga nei le lelei o le poloketi lenei, o se poloketi ua le tau fesiligia lona aoga ia Samoa, a o lea e ono lapelepea i tulaga faapea. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, o le tele ia o isi mea ta te fia tautala i ai, ae ta te alofa atu i lau Afioga leaga na ona fai lava ma e tilotilo i le uati. Ia, ona ou faapea ai lea, o le a tuu nisi mea, aua o le Tala o le Tupe, malo i lau Afioga i le Minisita, e le o se tupe tele lenei Tala o le Tupe, ma e leai foi la se mea e umi ai ona tautala i ai. Pau le mea, faafetai ua toe maua mai le tai $2 miliona ia ma le EPC i le CSO, lea ua toe maua. Aua na tasi lava lau tilotilo ua leai le budget tele, ou faapea ua tupu le mea i i. Leaga e le mafai, o au sa ou i ai i le board lea o le CSO board, e le mafai ona lava se tupe. Pe oo lava i le $5 miliona, e le lava lava. A o lea la ua aveese le… ia faafetai o lea ua toe tuu mai i totonu. O le tatou Community Service Application a le Malo e fesoasoani i tagata tua, aemaise lava tagata o le aulimavaivai. Ia faafetai o lea ua toe tuuina mai, ia o le mea taua lena ia te au i le paketi lenei. O isi mea uma o le Tala o le Tupe, ia o mea e faaauau ai galuega, business as usual, ae faamalo atu, taetae lava maa o lea ua maua, ae lelei lava le tatou puapuaga o tatou paaga mai fafo, ia e maua mai lava tupe e fai ai tatou Supplementary faapenei. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua iu ai i i se leo o Satupaitea. E toe tele foi nisi taimi o i luma, ae tau ina ia faamanuia mai le Atua i si o tatou atunuu, tatou ola pea i le olaga filemu ma le olaga saogalemu. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Faigamalo, ia alo ane laia o le tatou vaa e fau tele. E pei ona ou fai atu, o lea ua tau muaava le tatou vaa, ia tatou alo laia i le mea e maua ai le manuia mo o tatou tagata. Manuia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le usugafono a Samoa, ae ola le leo o Lautafi. Soifua. Ua faamalo tanoa, malo foi sausaunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Satupaitea, Honourable Lautafi Fio Selafi Purcell. Ia malo faafetai foi le tofa faapapalii ma le faatoeaina. Ia faafetai o lea foi ua saunoa manino, o lea foi sa galulue i le Kapeneta i le tele foi o tausaga. Ia malo o lea ua faasoa o le a galulue faatasi ma le tatou faigamalo aua lava le agai i luma ma le manuia o le tatou atunuu. O le mea lea faafetai mo fautuaga, aemaise foi o timaiga aua le lagolagoina o le tatou sa tatou te galulue faatasi ai. O le mea lea malo faafetai, malo saunoa. Ia, o le avanoa lenei o se tasi o sui usufono e fia saunoa. Ia, o lea ua matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 2, ia Lenatai Victor Faafoi Tamapua. Ia o le taimi lenei le sui usufono mamalu. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota e tusa ai foi mo le avanoa. Ae fia muai faafetai, momoli le viiga ma le faafetai i le Atua i lenei itula, i Lona alofa ma Lona agalelei o lea ua tatou aulia lenei taimi o le tatou galuega i lenei itula o le afiafi. Ia viia pea Lona alofa ma Lona agalelei ona e matauina o lo o maua pea le soifua laulelei i lau Afioga i le Fofoga o le Maota, tainane foi le soifua manuia o le Tamaitai Palemia, Sui Palemia ma lena Itu o le Maota, ae maua foi le ola ma le malosi o lenei Itu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu e le umi se faamatalaga a lenei itumalo. Pau o lea, e fia faaleo si a matou faafetai. Faafetai i le Tamaitai Minisita, Minisita Lagolago, le Pulega o le Matagaluega ma le aufaigaluega, ia tainane foi le Komiti o Tupe, le Taitaifono, Sui Taitaifono ma le Komiti e tusa ai foi ma le galuega fita sa feagai ma i latou. E momoli atu ai le agaga faafetai o lenei itumalo, ma ua faigofie ai ona faapea atu ai lou nei sui usufono, ia ua matou lagolagoina le Tala Faatatau o le Tupe Faaopoopo (Nu.1) 2021/2022. Faamalo faafetai. E tele nisi mataupu lau Afioga sa faapena ona faamauina, ae o le a le oo i ai se faamatalaga, o lea sa faalogologo o lea sa laga e le tele o sui usufono. Ae pau o lea, e fia afea e lou nei sui usufono ona o le fia malamalama atili i le tulaga lea o le tatou $215,000 mo itumalo, mo Komiti o itumalo taitasi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa faalogologo i le tatou Fono analeila ina ua saunoa le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma faapea mai, o lo o taitalia le toe taliu mai o le faigamalaga a le Taitaifono po o le Minisita o lo o fitoitonu ai lea poloketi. Ia, o le fesili lau Afioga ona o lea e matau atu toe 5 masina o lenei Tala Faatatau o le Tupe o lenei tausaga. Ia po o le a se fuafuaga o le a i ai pe a faapea e toe tolopo le faigamalaga a le Afioga i le Taitaifono. E pei o tulaga ia e fia malamalama ai ona o le puupuu o le tatou taimi, ae o lo o fia galulue itumalo. O si o matou itumalo o le itumalo ua masani i le fai o talosaga ma fai ai poloketi. Lau Afioga ina ua faavae pei ona taua foi i le tatou Tala Autu o le Tupe, ia na faavae le Komiti a lenei itumalo i le 2017. Ia o lo o i ai foi le fuafuaga o le taiala ua maea ona faataatia mai lava i lena taimi seia oo mai i le tausaga ua tea, e feoloolo lava nai polokalame po o poloketi sa mafai ona faataunuuina. E pau lava le eseesega i le taimi lena ma le taimi lenei, o le taimi lena sa ave le talosaga i le Matagaluega, ae saili e le Matagaluega se fesoasoani e faatino ai le poloketi o lo o fia fai. A o le taimi lenei, o le manaia o le taimi lenei, o lea ua i ai le tupe, le $215,000 lea e faatino ai, e talosaga atu ai le Komiti lea, ona faamatuu mai lea e faatino ai latou galuega. O lea e momoli atu ai le faafetai i le tatou polokalame lea. Pau lava le popolega ua vave le taimi lau Afioga, ne i toso toso atu e le faaaogaina lea tupe, ona toe tilotilo lea po o le a se isi mea o le a fai, a o tapena atu foi mo le tausaga fou. Aua e talitonu o la e ua uma ona tapena le Tala o le Tupe mo le Tala o le Tupe i le tausaga fou. E i ai foi la le tuualalo e fia avatu i le vaega lea pei ona taua foi e le sui usufono o lea faatoa maea atu lana saunoaga, e momoli atu ai le agaga faafetai o lea ua toe foi mai le tupe lea e faatino e fesoasoani i nai tagata o lo o moomia le fesoasoani i lalo o le CSO lea, le $4 miliona. Ia pei o le popolega lava lea e tasi lau Afioga aua pei o le tino i tupe lea e $4 miliona e pei e masani mo le 12 masina, a o le taimi la lea ua tuu mai ai, o lea ua toe 5 foi masina lea e totoe. E talitonu a lelei le faatinoga, e tele aiga o le a faapena ona talia o latou manaoga i le manaomia lea o le fesoasoani o le toso lea o le eletise ma le toso atu foi lea o le suavai. E i ai la si au tuualalo e fia avatu i lena itu i le Afioga i le Minisita, ae a pe a o se fesoasoani ae vaevae mai foi le seleni lea i lalo o Komiti ia o itumalo taitasi. Ia, lau Afioga a vaevae i itumalo taitasi le $4 miliona lea, ia pei lava e 79 afe o le a faapena ona faaagaaga i le Komiti lea latou te faia le galuega. E pei ona silafia e le Maota, a o faafogafoga mai foi itumalo ma Samoa, o Komiti ia o lea o le a totogi, o le a maua foi latou alauni. Ae le o se isi vaega lea e mafai ai ona faaaoga le Komiti lea, aua o latou ia o la e malamalama lelei i o latou nuu ma afioaga, aemaise le itumalo, aemaise foi tagata o lo o moomia tonu le fesoasoani. E pei o se tuualalo lea ia fai le galuega a le Komiti, ia aumai lea e latou le talosaga a le aiga, avatu le recommendation a le Komiti, ae fai le faaiuga tatau a le Matagaluega ma le Afioga i le Minisita, pe faatino, pe talia pe leai. Ia pei o se vaega lena sa fia avatu ai se tuualalo. Ia, e fia momoli atu foi le faafetai i lau Afioga i le Minisita o Galuega Tetele, faafetai o lea ua amata le galuega o le faaleleia lea i le maintenance i le auala lea i totonu o lou itumalo, o le auala lea o le Fuaiupolu Road, lea e agai i Falefitu Primary ma le Kolisi o Vaimauga. Faamalo faafetai. Ia o lea e tapena atu i le ae o aoga. Pau lava o lea, sa ou asiasi ai ananafi i le afiafi ma talanoa ma si vaega, ae fai mai, ou faapea o le tatou, lea o le a seal, a o lea e fai mai o le cheap seal lea o le a seal ai. Ae manatua foi, o totonu o lenei itumalo, e pei e main road uma lava magaala ia, aemaise lava le taimi e ae ai aoga. O le tele o le mamalu o le atunuu e faapena ona agai mai totonu o le itumalo lea. E pei ona silafia o lo o i ai le Kolisi o Samoa, ae le gata i lea, o le Iunivesite Aoao o le tatou atunuu. Ia pei o tulaga ia e manaomia le faaleleia o auala ia, aua e faaaoga i taimi uma e le tatou atunuu. Ia, ae tasi foi si au talosaga e fia tuu atu i ou autafa, ae faafetai o lea sa e saunoa mai ananei i le tatou malologa, o lea ua i ai le fuafuaga, o lea o le a settle foi le auala lea e i i le alu atu lea i le Loto Samasoni e fesootai ma le agai lea i Faatoia. Faamalo faafetai o le a faatino foi lena faamoemoe, aua o auala ia e manaomia ai le faaaoga, o le taimi foi lava e ae ai foi aoaoga. Faamalo faafetai. Ia ma le talosaga mulimuli i lau Afioga, ona o lo o i ai tapenaga a si o matou nuu i Moataa i tai i le faleaoga i le mea lea e i ai le malae, e fai lava sina faaletonu o le auala. Pe o i ai le tatou maintenance team pe mafai ona o atu se i tagai i ai ma faalelei ai lea vaega, ona o lo o i ai le faamoemoe, o se taimi lata mai o le a faapena ona tatala ai foi le faleaoga a si o matou nuu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manatu e pau lea. Faafetai i lau Afioga e tusa ai ma le avanoa. A o le tatalo a lenei itumalo, ia agalelei le Atua i lau Afioga, maua pea le soifua laulelei aua le faafoeina o le Fonousu a Samoa. Agalelei i le Tamaitai Palemia, le Sui Palemia ma le nofo a Minisita o le Kapeneta. Agalelei foi i le Sui Fofoga Fetalai ma le nofo a Minisita Lagolago. Ia, liliu mai foi i lenei Itu, ia agalelei foi i le Taitai o lo o tapuai mai, faalogologo mai foi i le tatou fonotaga, ia maua foi sona malosi, agalelei le Atua ia i ai Lona aao faamalolo ia te ia. Agalelei i le Sui Taitai ma lenei Itu, maua ni manatu aua foi le tuualalo i le tatou Malo mo le agai i luma ma se manuia mo Samoa. Agalelei i le Susuga i le Failautusi, Sui Failautusi ma le tatou Ofisa o le Fono Aoao. Agalelei foi i Ofisa Sili o Pulega, Sui Sinia o Matagaluega ma Faalapotopotoga, maua pea le malosi, maua le tomai aua le faatinoina o galuega mo le manuia o le tatou atunuu. Ia, ae muliai se faamanuia i si ou tina o lo o tapuai mai le fale, le tina ia Fouai, ia agalelei le Atua ia i ai foi Lana faamalologa i luga ia te oe, maua pea le malosi maua ai foi se tatou mafutaga i lenei tausaga. Ia manuia taualumaga o lo o totoe o le tatou fonotaga. Soifua. Ia, ua faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Vaimauga 2. E talitonu lava o lea ua e puupuu lava le saunoaga ae anoa aua foi nai mataupu aua le lumanai manuia o si ou itumalo, aemaise foi o lou lagolago i le tatou Tala Faatatau Faaopoopo o le Tala o le Tupe. O le mea lea, malo faafetai. O lea lava ua maua lou agaga o lo o lagolago lava i mea uma. O le mea lea, ia faafetai. O lea foi ua faamauina lau faanoi mo le aso a taeao, ia ua talia foi e le Nofoa. O le mea lea, malo faafetai mo galuega o lenei aso. Ia, a o se avanoa lenei mo se tasi foi o sui usufono. Ia, o lea ua matau atu o lea ua fou mai le sa o Vaimauga 1, ia, lau Afioga Sulamanaia Fetaiai Tauiliili Tuivasa. Ia, le avanoa lenei o lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ou te masalo o le itumalo lenei o Vaimauga e tumu i le fealofani. Sa manatu lava e tomuli ia maua ma Vaimauga lauga o le Maota lenei ona o eleele sa nei o Vaimauga. Ae ui i lea, leai o le a sosoo lava le Vaimauga ona e fealofani. Ou te manatua lava i lou loto le falefesiitai po o le faletalatala o le teine o Sina ma lona tuagane o Tuisavalalo. Tasi aso ua faataunuu lea faletalatala i le fale o le teine, tasi aso ua faataunuu i le fale o le tama, ona faaauau ai lava lea falefesiitai po o le faletalatala. Mai le tasi aso a o faaauau pea lea faletalatala, fai atu ai le teine i lona tuagane, paga lenei aso ua ese. Fai mai le tama, ua ese o le a? Vaai foi oe i le lagi ua maninoa le lagi, ua solotua ao i gagaae, ua tafitoelaua ao i gagaifo ua matagi sauoo le aso. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le ala lea o le matagi sauoo o le Maota Fono lenei o Samoa. E mafua i se a? Tofa paia ma le faautautaga oo lea ua aofaga potopoto i le malaefono nei po o le Maota Fono nei. E momoli ai le agaga faafetai o lenei itumalo. A o le i faia se sao e muamua ona faatalofa ma ofo alofa atu, faamanuia atu le tausaga fou i lenei itumalo i lena tala na atoa. Afio lau Afioga i le Tamaitai Palemia, lau Afioga i le Sao Faapito, Afioga Fiame Naomi Mataafa. Afio foi le Afioga i le Sui Palemia le Afioga ia Tuala Ponifasio. Afifio Afioga i alii ma tamaitai Minisita o le Kapeneta, ae a Minisita Lagolago. Liliu mai lenei itu, e faatalofa atu e ui lava e le o afio mai le Taitai o lenei Vaega, ia masalo o taputapuai mai. Faamanuia atu ma ofo alofa atu i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai le Afioga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi. E faatalofa foi i le Sui Taitai aemaise o sui usufono o le Maota Fono o Samoa. Aemaise e faatalofa atu ma ofo alofa atu ma faamanuia atu le tausaga fou a lenei itumalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aemaise le Sui Fofoga Fetalai. Malo le galulue, malo le tatalo. I lenei vaitau ma le tatou Paeaiga Lona XVII, ua totofi tatou e le Atua e ala i filifiliga a tatou itumalo. Viia le Atua. E le mafai foi ona alu le lauga a le Vaimauga e le i faafeiloai atu, talofa e, lele lava ua goto le fetu a o lea lava e taputapuai Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega a le Malo, ae a Faalapotopotoga Tumaoti? O outou lea e tua i ai le Maota lenei e ala i le Kapeneta ma faaiuga fai. Ia o outou mama na, aua le tuua le fautua. O le mea lena na ave ai outou e le Malo i atunuu mamao, ina ia outou omai e fesoasoani i le tamaoaiga ma le fautuaina o le Kapeneta ma le faigamalo. Manatua lava le tapuaiga a Le Ao Mamalu o le Malo, le Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano ma le Masiofo. E faapena foi ona faatalofa ma ofo alofa atu i le tapuaiga a le Sui o le Fono a Sui Tofia le Afioga ia Le Mamea Ropati aemaise foi le Masiofo. Ae a le tapuaiga a le Faamasino Sili aemaise le Peresetene o Faamasinoga, aemaise alii ma tamaitai Faamasino o Faamasinoga e lua. Ia, le tapuaiga a Samoa, talofa e, ia tapuai maia ma le manuia. E le mafai foi ona aluloa le lauga a lenei itumalo e le i afea lava le aufaigaluega paia a le Atua o lo o nonomanu i le Atua i le ao ma le po, tatalo toolutuli aua se manuia o Samoa ma ona tagata, e le gata i Samoa nei a o atunuu mamao. Ia faamalo le tatalo, faamalo le tapuai a o alofaiva le Palemene i ana fonotaga. E faaiu ai se matou faamatalaga i si ou itumalo pele o Vaimauga Sasae, ia po o Vaimauga 1 lea ua i ai nei. Mai lava i Fusi ma Fanuatanu po o Mulivai i Puafasa i le tuaoi o le faletua ma Masaga ma Atua, ia, aua le afio o le Afioga ia Leniu ma ona alo, afio foi le matua ia Taliulu, ae a le faauluuluga o Salevalasi ma le paia o le Aiga Salevalasi, ae a lau fetalaiga Fuatimau ma Ituala e fia ma oe Tuisamau. E faatalofa foi i si ou nuu o Letogo aua le malae i Lalotea o le malae o le faautugatagi a Tumua e afio ai Tuliaupupu o le Fofoga o le Alataua, le usoalii matua le teialii, alo o Malietoa, alo o Tuliaupupu, ae a lau fetalaiga Mauletaua ma le nofo ituaiga ma Tuisamau. Talofa e i le tapuaiga a si ou nuu o Vailele aua Niniva ma Punialavaa, le falefia o alii aemaise le gataiala le Maopu aemaise Tupuanai ma Lefau, le mamalu ia Saleupolu. Ae a le tapuaiga a si ou nuu o Fagalii, aua Pilioua ma Faletolo, Falepouiva aua le paia i le alalatama Tuisugaletaua Luamanuvae ma le Gafa, aemaise lau fetalaiga Pulemagafa, o oulua e toalua Puna ma Leatutagaloa, nofo ituaiga ma oe Saleupolu. Ia tapuai maia ma le manuia se i fai se sao o le tatou itumalo ma ofo alofa atu le tatou itumalo i lenei tausaga fou. O le lauga muamua lenei a le tatou itumalo i le Falefono lenei o Samoa aua le Paeaiga Lona XVII. A o le i alu le lauga, ua maua le faamatalaga o lo o lagia Niniva ma Punialavaa i si tina matua ia Sina le faletua o Pese. Ia maua le faamafanafanaga ia te oe le tama aemaise le nofo a alo po o lau fetalaiga Satia, ia maua le lototele aua le toesea o le tina i lenei vaitau. E muamua lava ona oo se manatu o lenei itumalo i manaoga, ia faatoa oo ifo ai loa i... Lau Afioga i le Minisita o le Siosiomaga, ia e momoli atu le agaga faafetai i le tofiaina o oe. O le sao ia o le tofiga i le Afioga i le Tamaitai Palemia. O oe le isi tamalii sa tele foi tupe a le tatou atunuu na avatu ai i fafo, o lea ua foi mai ma galue ai, o lea foi ua toe tofi i le Afioga i le Minisita. Ia o ou mama na. O le Paeaiga ua tuanai na pasia ai le taligalu o le afioaga lea o Laulii ma Safata lea e nofo mai ai le alii lea. Ae o le taligalu lea a Laulii mo lou silafia i le afioaga lea o Laulii, e muafale i moana ae tuafale i papa. Pau lava lea o le nuu o le itumalo lenei e leai se aau o le ava. A e silasila atu ma e afio atu, toeitiiti lava fafati i tuamaota. Ia o lea e avatu ai le talosaga pe faaauau lea faamoemoe sa pasia ai i le Paeaiga ua tuanai le taligalu lea o Laulii. E pei ona ou fai atu, o le taligalu lea e leai se aau, o galu tetele la la e i ai, ia talofa e, ai lava o le alofa o le Atua i tatalo a lenei itumalo. E le gata la i taligalu, a o le vai. Pa mai le vai, e faapena. Ia se i silasila ane i vaitafe o le pitonuu mai lea ou te talanoa atu ai, ia ma le taligalu atoa. E faapena foi i le taligalu o le afioaga o Letogo. Ia ua aia lava lena faamoemoe. Sau i Vailele, o le itumalo lenei o le Vaimauga e i ai talatuu o le atunuu, e maualalo ia o nofoaga e aumau ma afifio ai le nuu lenei o Letogo, Vailele, Fagalii, aemaise o Laulii. E lelei la nuu ia e mafai ona o i luga, a o Laulii e leai. E sola atu i uta e le mafai ona ae i luga talu ona tulai mai e le i au ni auala galue i luga o mauga. Ia o le ala lena e tuuina atu ai i ou autafa. Ae afio atu i le itu lea o matou si ou nuu lea o Fagalii, la e i ai le fale manaia lava lena e i autafa o le vai. Ua leva ona ou alu e talosaga i lou ofisa se faatagaga e tanu ai le mea lena ua aia. Ia e oo mai lava i le taimi lenei e le i… ia la e ua fai lava le fale, fai lava le fale e le i… ia ou fai atu, ia talofa e, o lona uiga o le a toe o ifo le tausaga o toe aia atu le mea. Ia se i silasila ane lau Afioga i Fagalii lea ou te fai atu ai. Lua, Fagalii lava i le pitonuu mai le auala laupapa pito mai, ia o lo o alu ai le… sa fai lava e le CSSP le poloketi lea a matou na tagi lava i lima. Ia ua sau le galu ua faapena ona… A o lalo lava o nuu nei ou te fai atu ai o Letogo ma Fagalii, e i ai tulaga maota ma laoa. Ia e le taitai lava ona matou tuua mea sa feola ma talatuu ma maota ma laoa sa maua. O le ala lea e tatalo atu ai. nuu nei o itumalo nei, e i ai vai tumaoti ma vai a le Malo. Pe se i fesoasoani mai i mea o laau foi nei e toto ai vaitafe. O le tele o tulaga aemaise lava le nuu lea o Letogo ma Vailele o lo o sau ai le vai tumaoti, ia ua tele o nisi ua tata, aemaise o eleele i lalo o le Samoa Land. Ia pe le mafai ona toe fai se tulaga foi lele i laau toto aua le sefeina o tulaga na faapena. Ia, ua oo mai i le Afioga i le Minisita o Fesootaiga, ia, o oe le isi tamalii na iloga foi lou tulai mai i le tupe a le Malo na faaaooga ai ma avatu ai outou i fafo, sa e galue foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega. Ia, ua vaai lava ma le totoa i le news i Tonga ananei i le taeao ma sau ai ua leai se fesootaiga i Tonga, ona o le a? Ua motu le cable lea e alu atu ai fesootaiga i lalo o le sami. Ia o le tuualalo, i le Paeaiga ua tuanai, ou te le o iloa po o toe i ai se satelite, a o le agaga lena, aua afai foi o se satelite a Tonga po o le a le… Paeaiga ua tuanai sa tele ia o mau cable toeitiiti lava oso le isi cable i luga o le isi cable, ae ou te le i faalogo lava pe ua faatuatuanai le satelite. Ae momoli ai le agaga faafetai o lea ua ou faalogo ua toe afio mai lau Afioga ma toe faaauau satelite ia, e aoga ia, aemaise lava taimi faapea e tua i ai si o tatou atunuu ma… Ia o le tulaga foi i le nuu lea o Laulii i le mea lea o le pou lea na ou fai atu ai, e leai ma se maua i le TV, ona ta te vaai o Laulii o le mauga, mauga e le oo atu i ai. Pe mafai ona fai se pou i le va o Letogo ma Laulii e oo atu ai lena faamanuiaga. Ua oo mai i le Afioga i le Minisita o Aoga, talofa e, o le sao ia o le filifiliga, ua leva ona e galue ai, o lea foi ua e toe oo atu i totonu, ia viia le Atua. O le vaiaso lea e ae ai le NUS, tele o faafitauli e tulai mai i le le gafatia o pili o nai fanau. Ia o le tatalo, o se faamama-avega mo lena vaega, pe togitogi lava ae ia tilei agai i tua. O le tele o nai matua limavaivai, ae faapena le tatalo a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita o Aoga, silasila ane i le vaiaso fou mo pili o nai aoga a le NUS lea ou te talanoa i ai. O le tulaga i asiasi aoga, o le lelei ia o lena faamoemoe sa i ai. Ia e tatalo atu pe le mafai ona toe faaopoopo nisi asiasi aoga, aua o le tele o aoga tulaga lua, e pei e tau loa e le alu atu le asiasi aoga, e tele lava ina faapena, e pei e faapena. E seasea asiasi le ofisa i le main office i nuu i tua, ae pei o le asiasi aoga lava pei o lana ia matafaioi lea. Se i silasila ane pe le mafai ona toe faaopoopo nisi asiasi aoga, aemaise foi o le soifua galulue o nei mea o faiaoga. E vaai lava ma le totoa i mea o faiaoga e sioki. A o le tatalo a lenei itumalo, ia pe le mafai ona e silasila ane ua lava lou silafia i le… Ua ou vaai i le Lipoti Faaletausaga a le Matagaluega lea ua taulimaina nei e le Maota, i le aofaiga lava o tamaiti a le Malo, e 62,519 tamaiti i le 2021, e 45,489 tulagalua, ae 17,030 le vaega lea o aoga maualuluga. O lona uiga la, ae le i i ai i totonu la aoga tumaoti ma private school. A tuu la i ai ma private school pe 17,000 ma ona tupu, uiga e talanoa mai i le 79,000 tamaiti aoga. Ae fia faiaoga ia e aoaoina? Lea e sau i le Lipoti e 1704. O lona uiga, na o le 1,704. O le uiga la o le tatalo a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita e ala atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pe le mafai ona i ai ni faatosina i mea o faiaoga, ina ia mafai ona faatuputupulia ai pea le naunau pea e o e… Ia aua o lea ua tau atu le numera lena, 79,000 ae 1,700 le mea lea e i ai. Lona uiga i le 2020 lena, ae ese ai nisi o la e ua o i mea foi na o galuega faavaitaimi, nisi foi ua hire atu e Toelau ma Tutuila. O lona uiga e le o toe maua lea numera, ae tuu atu i ina i ou autafa ni faatosina e ala i le tulaga faapena i incentives e tuu i tamaiti aoga po o faiaoga, ia pe tuu foi le litaea o faiaoga i luga i le 70 ina ia faaauau ai pea le fiafia e galulue, a ia mafai lava ona avatu le pepa a le fomai o lo o lava le… aemaise o lea ua amata tatou aoga amata, faaaoga i ai nai tina matutua na ma nai tama matutua i inei i aoga amata. Pei o isi ia e matua lava le soifua, e pei foi o lau Afioga, a o lena lava e te talavou, o lena lava e i ai lou malosi ma lou O le tuualalo lena a lenei itumalo i lau Afioga i le Ofisa o Aoga. O le Ofisa o Faamasinoga, e momoli le agaga faafetai, e le faigofie lou valaauina. Ae o le tatalo a lenei itumalo i le Ofisa o Faamasinoga, ia e pei e lilifa lava faamanuiaga i faamasinoga i luga i itu papalagi foi lea e o i ai faamasino na. A o nai faamasino Samoa, e faatuatuanai lava. Ia o le tatalo a lenei itumalo, ia pei e silasila i ai i nai faamanuiaga, ave i ai nai taavale foi lea ina ia maua ai foi e latou le naunau ai lava e fai le galuega. Aua o lata ita vaai lena, e pei e faatuatuanai lava nai faamasino Samoa ma faamanuiaga uma e ave lava i luga i tulaga i luga i le faamasinoga, e seasea o i ai nisi, a o tatou e o lava i lalo. O le Matagaluega o Tina ma Tamaitai e ui e le o afio mai le… ae o le vai tumaoti. E pei ona taua foi e le isi sui usufono, o le itumalo lenei e tele faamanuiaga i le suavai. O Letogo la ma Laulii o lo o inu i le vai tumaoti. Ia, ou te le iloa po o ai lea e suia le Minisita lea o Tina ma Tamaitai, ae se i silasila ane i vai tumaoti. O le uiga o lau tala i le soifua mama ma le tausia o le soifua maloloina o le atunuu o lo o i ai. Ua uma foi ona ou talanoa i nai ou nuu ia, se omaia tatou o i le vai a le Malo e le mama. Ia o le latou tala, e matua taugata e le gafatia. Ia ou fai atu, ia o le mea la lena e tupu, tatou te inu palapala ai lava aua e pa loa oso i totonu le… Ia se i silasila ane po o le Matagaluega i le vai lea a Tina ma Tamaitai lena e tuu mai lau Afioga i le Minisita Lagolago, ia po o le Matagaluega o le Falemai. Silasila ane i le tulaga lena i le vai tumaoti. E leai lava se tala a le… aemaise o le isi vaega o le faalupega. O le Matagaluega lea a Tina ma Tamaitai, o le tele ia o nuu ua vaeluaina ai. Ua pei ua pule atu le Matagaluega, aumai ia faalupega. Ia e leai lava ma se feau a le Matagaluega i faalupega o nuu ma afioaga, e pule lava latou. Ae pei ua avea le faatauanau a le Matagaluega ua tupelau mai ai nisi mea faapena. Se i silasila ane i faalupega o afioaga ma mea faapena, e tele foi faamasinoga ma mea faapena e tutupu ona e mafua atu i mea o faalupega. Mea ia o Tulafono foi nei by-laws a alii ma faipule, ia pe le toe silasila ai le Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ia o isi lava by-laws foi lele pei o le agaga sa fai ai ina ia aoga i tai i le faamasinoga. Ae se i silasila ane i lena vaega i le aiatatau lava ia a alii ma faipule ia e aumai ai ni latou Tulafono e resitala i totonu o le tou Matagaluega ma ave ai se kopi i tai i le Ofisa o Faamasinoga. O le Matagaluega o Leoleo, ia na o le agaga faafetai lava i le Minisita o le Vaimauga. E leai lava se mea o gase. Ia vaai foi i le auaunaga a lenei Matagaluega, e pei lava o le tele lava ina lauga ai lenei itumalo. O le Matagaluega lenei o tamalii foi ma tupu sa i ai foi i taimi ua tuanai, e leai lava ni auupega, leai ni fana ma ni mea faapena, sa avea lava le fofoga e fai ai tulaga, po o a ni osofaiga i lena vaitaimi a o tulai foi lou tuaa e taitai ai, o nai tama matutua. Ae faafetai i lenei Paeaiga ua tulai mai, ia, o le tatalo lava ia a lenei itumalo, se i silasila i le auaunaga i le atunuu, aemaise o le vaaiga o tagata i taimi e tutupu ai faalavelave. Ia, o le Matagaluega o le Falemai, talofa e, a ou vaai atu i lena itu, e pei lava oe o se papalagi sole. Oka oka e lou aulelei, ua atili ai ua tofi oe i le Minisita o le Falemai. Ia viia le Atua. O le Matagaluega lena a oe o lo o tatalo i ai si o tatou atunuu, o lo o nonomanu i le Atua aua ne i oo mai le faamai. Ia o ou mama na. O le tele o mea o lo o tutupu, ia o lea lava e luitau tatou e le Atua. E ala i le a? E tapenapena e i ai lava le taimi. O le atunuu lenei o Samoa ua uma ona faamanuia i ai le Atua. O le taimi lava na fai ai e o tatou tuaa le Faavae o Samoa e faavae i le Atua, e le i tuua i totonu, faatoa tuu lava i le Paeaiga lea na uma nei. Uma loa ona tuu i totonu o le Faavae, sa i fafo o le faavaa, ia pei o le mea lena o lea ua uma ai isi sui usufono na o le omai lava e tuu i totonu le Faavae le toe omai loa. Ia ae fai atu ai. Lau Afioga, ia, o le border lava e sili ona popole i ai le sui usufono lenei, ona o i lea e po o le a le tatala o mea i totonu o si o tatou atunuu, e le o i ai lava se isi o mai. Ia o lau ia faamalosiau ma lau tuualalo i lau Afioga, ia se i tautuana le border, o oe lava o lo o i ai le ki ma le tatala, aemaise talofa e i e o lo o faataiulu, aemaise Setamo Agafili aemaise foi o le matai Fagalii Samau Simi, o ia lea o lo o mafai ona tu i luma ma lana Matagaluega, ia o outou mama na. O le tulaga lea ua maua tala o le a totogi e auina mai fafo. O le tuualalo a lenei itumalo, tasi lea popolega la ua i ai tagata, ae tuu atu pea i autafa o lau Afioga ma le Kapeneta, tele tupe ua alu ai ona sa faamoemoe ona faapea e short period, a o lea masalo pe o le alu atuga lava lenei. Ia e a pe a fai se tauofoga, tele faletalimalo ia e avanoa aemaise foi aiga o lo o avanoa maota ma laoa. Ae tuu i ai faapea, ia, e $50 i le po, aua o lea ua maua o le a aumai pay a latou. Aua ua ou faalogo i le talanoaga a le Taitaifono o le Vaega lea, ia po o se tupe e totogi e le tagata lea e sau mai atunuu mamao i fale ia e nofomau ai pe a faapea e $5,000, e $5,000. A o tagata la e omai i fafo, e le oo i se $5,000 le tupe la e sau ma ia. Afai la e faapena, ia talofa e. O le isi tuualalo, ia pe le mafai… O le uiga o lau tala, ia laugatasia uma, ia fiafia ai tagata e omai, ia e $50 ae pule lava oe ia pe totogi e oe lau taumafataga, ia ona oo lea i luga i tulaga faapena. A o se mea ia fai se tauofoga, o ai lava le hotel po o se faletalimalo e ofa mai faapena, ia ona aumai lava lea o o i ai. Na o se faataitaiga faapena ina ia faigofie i o tatou tagata, aua e le o omai ma ni tupe, aemaise foi isi vaega sa o e siimai, toe fia taliu mai, ia o fea e aumai ai tupe? E toe tigaina foi tatou lea e i inei. Ia o le tuualalo, se i silasila ane i lau Afioga i le Minisita aemaise le Kapeneta mo se mea faapena, ina ia mafai ona laugatasia uma ai o tatou tagata. Ia, fualaau. E i ai si tina matua lava o si o matou nuu e alu lava ma lana penisione e aumai fualaau. Ona sau lea aumai i le sui usufono, fai mai, o la e sioki lava fualaau. Ia sau loa le sui usufono faatau atu i Apia ana fualaau. Ia o le tulaga lena, tautuana aua ne i sioki tatou fualaau lau Afioga i le Minisita, ia silasila ane i lena vaega. Leipa, talofa e, o lena ua e tulai mai lau Afioga i le Minisita e ala atu i le Fofoga Fetalai, Leatinuu, ia, o ou mama na. O lou sailimalo lava lena ua tele faamanuiaga na ua ia te oe. Ia, o le tuualalo a lou uso a sui usufono sa tatou i lenei itu, ia, o ou mama na. O lau Matagaluega lea o le Leipa, se i toe silasila ane lava i le reserve list. Mataulia foi oe o le tatou faamoemoega atoa lena o si o tatou atunuu e ala i faleoloa laiti, e ala i mea ia o transport operator taavale ma felauaiga, e ala foi i mea o taavale hire, car rentals. Ae se i silasila ane, o le tele o isi faleoloa ta te alu atu se i tulou lava nai Saina ia Samoa, ta te alu atu ua i ai nai tagata faapena. A o mea o faleoloa laiti foi nei, it's a general store, ae ua tu mai totonu le Saina. Se i silasila, a o mea na o lea e reserve mo tatou lava tagata, aua e le mafai e faapena. Se i silasila ane i le reserve list ia po ua… Price control, ia o ou mama na, faamalosia lea vaega, o lena e i ai lava i totonu. O le tele o isi na na lauga mai o lena itu, ia fai mai e fai si… a o la e i ai lava. Se i toe faamalosia ifo le price control lena ona sa tuu foi i lena vaitaimi a o lea na toe faaoso i le taimi o le Koviti-19 ona o le taumafai o le faigamalo foi ua tuanai ia tauva po o ai e pito i lalo ma faatuutuulaia i lalo le tulaga o lana price. Ia, o ou mama na e silasila ifo, aemaise foi mo mea o oloa expire. O oloa expire, ia se i vaai ane, ou te tele atu i isi faleoloa, o le tau o le mm e $4, ae fai mai a fa lau mm e $7. Ae ou fai atu, sole, ua expire le… O le taumafai e faapena se… Ia se i silasila ane i le vaega lena. galuega faavaitaimi, ia talofa e, e le faigofie le naunau o alo ma fanau e o i fafo. Pau lava lau tuualalo, tatou te tatalo pea i le Atua, aua pau lea o le faamoemoe o lea ua outou tulai mai, o lea lava e faaauau lava, o lo o tua i ai o tatou aiga. A o lou ita ia ina ua sau le faamoemoe fai mai e o atu loa o tatou tagata o loa i tua i Niu Sila ma mea faapena, pei ua fiafia tagata. Ae matuai ou ita lava, ona o le a? Na o le o atu lava o loa feiloai loa ma le faamai. Ia se i toe silasila ane pe mafai ona o atu pe tasi lava le vaiaso, aua e o atu loa taumafai loa le vaega lea o farmers e o atu loa e o e faigaluega, ae se i faamasani, aemaise lava nai tagata o la e faatoa o muamua, se i faamasani i le ea. Aua o le isi e alu atu loa taia loa i le malulu, ia tale loa amata loa ona sau ai faapena le faamai. Ae tatalo ifo i le vaega, aemaise lava le vaega i Ausetalia, se i silasila ane i ai lau Afioga i le Minisita. Ia ona mulimuli atu lea i nei lava mea o fanua o si ou itumalo, ia, leaga foi se tagata ae tautala soo, mai lava i le la Paeaiga e oo mai i lenei Paeaiga, ia o lou naunau lava i ou fanua. Silasila ane lau Afioga, ua uma foi ona tatou feiloai. Ia, o le Paeaiga na tuanai na ou tatalo ai i le faigamalo ua tuanai i le $35,000 i le $8,000. A o lea ua ou tatalo atu o oe o le uso lava e gata ai uso, aua le toe faia se tupe ae aumai fua loa. O matou lava eleele ua leva ona i ai, ae na o ese loa le Uesetete, o ese loa Siamani, ave e le Uesetete, o ese loa le Uesetete, ia e aumai i totonu o le Samoa Land, a o lea e olo lava le fua. Ae tautuana lau Afioga, e faapena se tuualalo i lau Afioga. O le Minisita Sinia lea, o le tama ua masani i le Itu Agai, le Minisita o le LTA po o Felauaiga Tetele. Le ta auala i Fagalii uta, manaia lau saunoaga aua le naunau i ni auala galue. Ia o Fagalii uta e o lava i uta aiga, e matua malepe lava le alu agai uta. E mafua i se a? E o atu lau Matagaluega la e i ai le vai e sau mai uta i le faatanoa, o atu loa le aufaigaluega tatala le vai, sau ai loa pa mai ai le vai lea e pei e tatala e faaalu le ea i totonu o le… Ua matua malepe lava. Se o lenei vaiaso fai se ta avanoa ta tietie i ai se i vaai ifo i le vai i le auala lea i Fagalii uta. O le tulaga foi i le auala e oo atu i Fagalii e i ai le malae tapolo, pito lava la i o i Fagalii e i ai le auala e o ai i uta, taavale, aua e leai se auala e sau i ogatotonu. O le auala taavale lea ou te talanoa ai, e matua malepe lava, mai lava i le tele o taimi. Ia se i silasila ifo lau Afioga i le Minisita e ala atu i le Afioga i le Fofoga Fetalai, e faigofie ai ona sosola si o matou nuu i uta i le tsunami ma mea faapena pe a fai le auala lena lea e sosolo atu lava i le malae tapolo e agai ai i uta. E faapena foi i auala taloto i totonu o si ou nuu o Vailele, e taamilo ai i le nuu, ia e faapena se lagona e tuu atu i ou autafa. E faapena foi i Letogo, ia o le mea lava lena e tasi. I totonu o si o matou nuu i auala taloto, ia ua matua malepe lava le tulaga o lo o i ai. O fanua faatau ia e i o i si o matou nuu. O le nuu lenei e pei ona ou fai atu ua ave uma fanua, ua faatau motu foi luga o le mauga lena i le va o Laulii ma Letogo. Ua i ai nai tagata na e nonofo mai, ia ua uma foi ona o atu ia te au pasi fai mai ua pasia faale-Malo le auala lena e o ai i luga i le mea la e sa fai ai e le tamaloa lena e ona le helicopter. Faafetai lava i lenei nuu e leai ma se o e tutuli ese nei tagata ua umia o matou fanua. Ae silasila ifo lau Afioga i le Minisita alofa i nai tagata ia e nofoia eleele o lenei itumalo i se auala e o ai faapena. Ia, o Matavai, e pei ona ou fai atu foi, se i silasila ane lau Afioga i le vai o Mapuifagalele, o i ina o lo o i ai Tamaitai Sa, pe le mafai ona faainu fua Mapuifagalele. O tina matutua foi ma tama matutua o le atunuu, e le faailogalanu foi lenei Ekalesia, o lo o i ai i totonu o le vaaiga a lenei itumalo nai tina matutua ia, aemaise nai taupou sa e tagi i le ao ma le po e saili ma le faipule e sue ni mea e tali ai le sua ma tausi ai lenei… A o lea lava e feofeoai tagata e ono matua. Ae tatalo atu i lau Afioga, aua ne i toe totogia se vai, o le meaalofa foi lena a le tatou Malo i Mapuifagalele a si o tatou atunuu. O le Afioga ia Laauli, ua lauiloa foi lau Afioga i le tulaga foi i le finau i mea o le Malo. O le manaia ia o mea ua ave i ai lau faamuamua. O lea ua tatou tapena, ua aumai e le Atua lenei avanoa tatou te tapena ai i mea e tutupu, le mea lea o le faatoaga. Ia faamalo faafetai. E tuu atu i ou autafa po o le a se tulaga i tulaga i manupapalagi e toe aumai fafo ina ia toe faatele ai nisi manu a le tatou atunuu aemaise foi o si o tatou itumalo ina ia fai pea ma fofoga taumafa, aemaise foi o le tulaga i le manu lea o le oti. O le manu lea o le oti o le taimi lava e maua ai sau oti ae tuu i lou fanua, e kiligi uma e le manu lea se i tulou, e mama uma ai. Aemaise foi e i ai nisi atunuu la e nonofo, ta te musu e i ai isi tagatanuu ia e nonofo i totonu o si o tatou atunuu, e fiafia ia e taumafa le manu lea. A o atu nei la, e le mafai ona fasi, ae o atu lava faatau atoa mai lava le manu lea ona e ese foi le latou talitonuga e faatino ai latou taumafa ma mea faapena. Ia o le atinae o le totoina o le niu ma le koko, o a tulaga e tulai mai, ia o lo o tamaoaiga si o tatou atunuu i fua o faaeleeleaga. Toe 2 minute o le sui usufono. O le tulaga i le Minisita o Tiute ma Lafoga, o lau Matagaluega o lo o tua i ai si o tatou Malo. E faalogologo foi ma le totoa, e le toe afea lava e lenei itumalo mea ua saunoa ai. Ae o le tatalo a lenei itumalo ma le tuualalo i lau Afioga i le Minisita, e faasea lava tagata i le taugata o le soifuaga, e sao lelei. Ona faasea lea faapea o le tulai mai o le tou taimi ua taugata ai le soifuaga, ae leai. Ua taugata ona o le Koviti-19 ma le sioki o vaa e aumai. O le tatalo la a le itumalo o le Vaimauga, pe mafai ona e silasila ma lena faigamalo i tiute o meaai, aveese tiute, mea o meaai faapena, aumai loa i fafo meaai, leai se tiute. E oo foi la i building materials lea ua tau o sima, safia ua fia, pe mafai ona faaafaafa le tiute ina ia mafai ona… aua e ala ona tuu i luga e le aufaipisinisi tulaga ia, se i fai foi se latou mark up, aua e le aiaina e le tatou atunuu freights ma mea ia e aumai. E taumafai lava le vaa lea e aumai ai, pe fia ni container la e aumai, e taumafai lava e share ai le totogiina o containers lea, lea la e aumai foi la i faipisinisi, faapea lea, ae o le tuualalo lena, ina ia silasila o lena e oo lo outou malosi i le tuuga i lalo o vaega na, ina ia mafai ona saofaga ai si o tatou atunuu i tulaga i tiute o meaai ma building materials ua i ai. Ae o le faamoemoe atoa i le TIMS lea e tuuina atu ai le talosaga, ia e lagolagoina le faatino pea, ae tuu le TIMS i ni vaega pe maua se income a lena kamupani pe miliona se sales. A o nai faleoloa laiti e le mafai aua pe $10,000 ea i le tau o le masini. Ae faapena se manatu, ona ua tele le tatou alolofa i le atunuu ma fai ai mea faapena, a o le popolega o lou sui usufono, ne i alu alu le tufagatupe lea e fai ma ave foi tai $200,000 ma mea faapena, ae oo atu ia Aperila ua toe sii le tulaga i lafoga a tagata. O le popolega lena o lou sui usufono. Ae o le upu a le isi toeaina i si ona atalii e fia ai i'a soo lava, sole, aua e te toe fia ai i'a mai, ae o le a avatu le upega lea e te alu e te fagota ai. E pei e faapena se lagona o le sui usufono, ua tele faamanuiaga e tuu mai, a ia aua ne i alu alu paulia lo tatou sa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamalo i lou tulai mai. E le faigofie lenei taimi ua e tulai mai. O le Paeaiga ua tuanai e na o le tasi le Vaega Faaupufai, a o lenei taimi ma lenei Paeaiga Lona XVII, ia o ou mama na. Maua sou finagalo ma faamanuia le Atua i le taitaiina o le Fonousu a le atunuu. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta, e avatu le lagolago a lenei itumalo. O a mea ua outou silasila atu i lea Paeaiga sa i ai ua lelei, faaauau. O a foi nisi mea ua outou silasila atu e le lelei, ia o lena ua ia outou le malosiaga e faatino ai, ma le talitonuga o lo o tapuaia e Samoa o tatou faiva alofilima. Agalelei le Atua, agalelei le Atua i lenei Paeaiga. A o le i nofo i lalo le sui usufono lenei o le Vaimauga ona ou usitaia tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tele ia o mea na ou fia talanoa ai, ae utiuti lava le… E te fai mai loa ou ava. O le Tala o le Tupe lea ou te le i oo i ai, ae ava tele. Pau lava sina… ne i te i ua uma le lauga e le i oo i le Tala o le Tupe, e lagolagoina le tatou Tala o le Tupe, le Supplementary muamua lea. Faafetai i le Atua i le mea lea ua tupu i Tonga, aua ana toe tupu se isi mea faapena ia tatou, o le a le finagalo o lena Itu? Ae tatou tatalo i le Atua, aua ne i oo mai le faamai, aua foi ne i toe faia se isi Supplementary, aua e oo mai loa foi mala faalenatura, lona uiga e toe alu le isi mea lona tolu. Ae o le tatalo, e lagolagoina le Tala o le Tupe i lau Afioga i le Tamaitai Minisita. E pau lava le tuualalo sa fia vaai i ai le sui usufono lenei o le Vaimauga, ua tuu fua le tai $2 miliona ia i le Supplementary, ae ana sau lava i le main autu e leai lava se manatu. Ae pei o se… lau Afioga ai ona o oe e te aulelei, o lea na tau teuteu mai ai le main. Ae ana aumai lava le… Mataulia o le mea lenei o le Supplementary, pei o mea unforeseen na galo pe le i tutupu i le mea muamua. A o lea la ua aumai, ia, tai $2 miliona, faafetai. E ui e le o lava i le faasoa a le Minisita lea o le LTA ma Galuega o Felauaiga, ae faafetai ua faatino. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, pau lena o se sao o lenei itumalo e ala atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le a foi se manatu o lenei itumalo ua paopapa, ia foi mai i lenei itumalo. A o le i faaiua le tala a lenei itumalo, manaia ia o le tusi lea o lou fiafia ia e faauma ai lau tala. O le tusi lea a Isaia, fai mai le Isaia e 60, tulai ia, ina malamalama ia aua ua oo mai lou malamalama, ua alu ae foi le pupula o le alii i ou luga. Manaia ia. O le uiga o lau tala, seiloga lava e te tulai faatoa e iloa le malamalama. O lea foi e vaai lava e lenei Palemene i mea o faiga vaega. O le faanoanoa ia, e oo lava i taimi o taumafataga e o lava lena itu nonofo lava, ta te fiu ta te nofo ae ese lava. E leai se fealofaniga, a o tatou o taitai o le atunuu. So o se taimi lava ou te sau ai i le Fonousu lenei se i tulou le Maota lenei, o lou fiafia ia e look forward o le a feiloai mai i na uso ma na… Ae ou te vaai loa i mea o… se i tulou le Maota lenei ma lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te vaai loa i tou mua ia e fai mua ou ita loa. E mafua i se a? A outou vaai i le toniga lena o le mau, e tetee ai i palalagi, ae soona fai lava i fea na mua o lea ua outou tulai mai i le taitaiga o le Maota? Ni palagi i le itu lenei o le a… E pei e faapena se lagona, o lena ua outou tumalo, ua outou tumatila. Ia ua maea le taimi o le sui usufono. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o ou mama na. Faafetai. E pei ona ou fai atu, a malosi le Itu Agai, e faapena foi ona outou malosi, ae a vaivai, ia e pei o lena. E faamalulu, a paopapa se tou faalogologo i le sui usufono o le Vaimauga, ia e avatu sao lava le tala, pe lelei pe leaga, toe foi mai i lenei itumalo ona o le suafa o Iesu. Malo faafetai, faafetai mo le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mamalu mai Vaimauga 1. Ia, tasi lenei sui usufono e ese le manaia o le faaofiina o ona mafaufauga, e aumai malu lava ma monomono mai foi ma mea o lo o mafaufau i ai. O le mea lea faafetai, faafetai e eseese foi metotia o nei mea o sui usufono mamalu i totonu o le Palemene. O le mea lea, ia faafetai, e malu lava le aumaiga, a o le taua, o la e ua molimoli mai ai se feau aua le itumalo. O le mea lea, faafetai mo le sui usufono mamalu mo lou sao, aemaise foi o lea ua lagolagoina le tatou Tala Faaopoopo o le Tupe. Ia, e matau atu o lea ua le o toe mamao ae tatou malolo. E le o toe toatele foi ni tatou sui usufono sausaunoa, ona tuu atu loa lea o le avanoa i tatou Komiti ma faaauau ai le tatou galuega. Ae ua i ai le manatu, ia o le a taatia ia se isi a tatou sui usufono e fia saunoa mo le aso a taeao, ona o lo o i ai le faasilasilaga a le Afioga i le Palemia, o lea o se taimi ona tuu atu lea i ai. O lea ua i ai le faamoemoe, ia toe sauni mai tatou sui usufono mo le aso a taeao mo le tatou fonotaga taeao. O le mea lea ou te lea ua tatou tulata i le taualuga o le tatou galuega i lenei aso. Ae ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Tamaitai Palemia mo lau faasilasilaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te faamalo ma faafetai atu i le faatautaiga o le tatou galuega i lenei aso. Ou te faafetai atu foi i le usufono i le paia o lenei Palemene, aemaise o le tapuaiga mai a si o tatou atunuu o lo o silasila ma faafofoga mai i taualumaga o le Fonousu a Samoa. Sa laga i saunoaga i le Maota i le taeao nei le tulaga o le faamai o le Koviti-19 ma le taua o le puipuia malu pea o le atunuu mai lenei faamai. I lou tulaga o le Taitaifono o le Fono mo Faalavelave Faafuasei ma Faalavelave Tutupu Matuia, ua ou manatu ai ua alagatatau ona faailoa atu mo le silafia e le Palemene ma le faafofoga mai a le atunuu, o lea ua faamautu mai e le tatou Matagaluega o le Soifua Maloloina e tauala mai i le Komiti o Faalavelave Faafuasei, e toa-10 nisi o le pasese o le vaalele na taunuu mai ananafi mai Brisbane, Ausetalia, ua faamaonia e i ai le siama o le Koviti-19. E 73 le aofai o le pasese na malaga mai ananafi, ma e taua i le faafofoga a lenei Palemene, aemaise si o tatou atunuu o lo o faafogafoga mai, e maoti ma mautu aiaiga faale-Soifua Maloloina o lo o tuuina atu e le tatou Komiti mo so o se tasi e fia malaga mai i Samoa. E aofia ai i nei aiaiga le faamaoniga ua maea ona fai tui puipuia, vaccination card, o le suega e faatino i le pogaisu, PCR test, o le lipoti a le falemai faapea ma isi vaega e moomia. O i latou uma na taunuu mai ananafi sa faamalieina aiaiga nei, seiavagana ai nai tamaiti laiti e le i agavaa e fai ni tui sa malaga mai ai. I le taunuu mai ai i le malae vaalele ananafi, sa faia uma ai suega, tests a le pasese ae le i tuuina atu i nofoaga o lo o faanofoesea ai. Peitai, o anapo sa maea ai ona faatino le sailiga o nei suega ma iloa ai e toa-10 i latou e positive a latou suega i le Koviti-19. O lona uiga ua aafia i latou nei i le siama. Peitai, o le isi vaega toatele o le pasese e negative uma a latou suega. I le taimi nei, ua faasee uma atu i latou nei e 10 i le nofoaga faapitoa mo le faanofoesea i Motootua e mataituina ai. Ua maea foi ona sailia i latou sa sili ona latalata i ai latou nei, ma e toa-9 close contacts ua faasee i le falemai i Faleolo e mataitu ai. E oo mai i le taimi nei, e leai ni auga o aliae mai ia i latou uma nei. Ua maea foi ona tofi le aufaigaluega o alii ma tamaitai fomai ma tausisoifua e mataituina i latou ua aliae mai ai le siama mo le 21 aso, ma ua api nei le nofoaga ua saunia i Motootua i le taimi atoa o le a faatino ai le latou galuega. O lona uiga, faatoa toe taliu i o latou aiga pe a maea lenei galuega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona o le tulaga i le puipuia pea o le atunuu mai lenei faamai, aemaise ai le aliae mai o lenei tulaga i nisi o le pasese na taunuu mai ananafi, ua manatu ai le Kapeneta ina ia tolo le malaga na fuafua mai i Niu Sila i le Aso Toonai nei mo se vaiaso ona toe iloilo ai lea. O lenei tulaga ua le alofia ina ia maua ai le avanoa lelei e o tatou fomai e saga matimati ai le mataituina o le pasese na taunuu mai ananafi, aemaise le vaavaaia totoa o i latou ua aafia nei. E ono i ai foi se fuafuaga ina ia faapafala le toe malaga mai o tagata mai Ausetalia mo lenei taimi, seia mataitu le tulaga o le pepesi ai o le vairasi o le omikoroni o lea atunuu. I le faafofoga mai o si o tatou atunuu, o le tatalo ia aua ne i faapopoleina. O lo o galulue pea le tatou Malo ma le aufaigaluega e faatino le galuega ua atoa nei le 2 tausaga o faaauau pea, aua le puipuiga o si o tatou atunuu. Ou te tatalo atu i le Palemene, ina ia taimua i tatou i le uunaia o puipuiga faale-soifua maloloina lautele, e pei o le faia o a tatou talifofoga, face masks, fufulu mama ou aao ma tausisia pea le tuvava. E faapena foi se tuualalo i si o tatou atunuu, ina alofagia e faatino pea gaoioiga uma mo le tausisia o le tumama lautele, aemaise aiaiga mo le puipuiga faale-soifua maloloina lautele. Ia tatou tatalo pea i le Atua ina ia i ai pea Lana puipuiga mo Samoa ma ona tagata a o tatou i ai i nei vaitau maaleale. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faaaliga lea mo le silafia e le Palemene aemaise si o tatou atunuu o tapuai mai. A taape lenei mamalu, momoli atu lau Afioga ma le Maota i aiga mo malologa o le afiafi i le agalelei o le Atua. Soifua. Faafetai. Ua faafofoga le Maota i le saunoaga a o le faasilasilaga a le Afioga i le Tamaitai Palemia. E momoli atu ai le faamalo ma le faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Malo. E molimauina lava ma le agaga faafetai le faatautaiga o le sa o le atunuu. O lo o taumafai pea e faailoa ma taulogologo mo le silafia e le Maota ma le atunuu le tulaga o le Malo i taimi e tali atu ai i moomiaga mo le lelei ma le saogalemu o le atunuu. Malo faafetai mo le saunoaga manino i lenei afiafi. Ua talafeagai tonu ma le tatou taunuu i le tatou taimi manava. E ao ai lava ona momoli atu ai le faafetai a le Fofoga Fetalai i le paia o le Maota, ua sologa lelei a tatou taualumaga i lenei aso, ona o le lavapapale ma le onosai o a outou afioga i sui usufono mamalu. Faafetai atu foi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta, molimauina lava o le saausi o la outou tapuaiga i saunoaga a sui usufono mamalu, a o faaleo le tuualalo ma momoli atu foi manaoga o latou itumalo. Ia, e faapena lava faiga masani o le tatou galuega, ae ua faamalo le onosai mo le faaauauina o tatou taualumaga. E momoli foi le faamalo ma le faafetai i sui usufono mamalu sa sausaunoa i lenei aso, faamalo tapena, faamalo tofa, faamalo le uta. Ou te faamalulu atu foi, alofa ma faamagalo le Nofoa pe afai ua i ai se upu a o se aga ua le tautamalii. Na o le Atua e i ai le atoatoa, ae faamoemoe i lo outou finagalo faale-Atua. O le naunautaiga ia te au, ia tausisia lava tulaga mamalu ma le aloaia o le Fono Aoao Faitulafono. Faafetai Samoa i lau tapuaiga i ou paia faale-Talalelei, paia faale-Malo ma mamalu faaleaganuu, nuunuu atu ia. o le a le toe autalaina i se gagana. O upu e masani ai, e le sili le ta'i i lo le tapuai. E faapena se lagona, ua manuia faiva o lau Palemene i lenei aso ona o lau tapuaiga. Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo, malo faafetai le onosai. E tele lava faiva ma tiute o lo o outou valaauina, ae o lo o molimauina pea la outou taputapuai a o alofaiva le Palemene. Faamalo le lagolago mo le taumafaiga o le tatou galuega. E le faagaloina foi le auaunaga faifaipea a le Matagaluega o Leoleo ma le Pulega o Tinei Mu mo le puipuiga o le saogalemu o le Palemene. Malo faafetai. O le a se mea ua mafai ona tatou fai, ia faia lava mo le faasilisiliina o le viiga o lo tatou Atua. Alofagia e le Atua lo outou afifio atu i lenei afiafi. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosagaina le Afioga i le sui usufono mamalu mo Lefaga ma Faleaseela e saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou Fono i lenei aso. Ma le agaga faaaloalo. Le Alii e lo matou Atua, ua iu le galuega a le tagata, ae matou te faafetai i le mana o lou Agaga sa taitaitama ia te i matou. Peitai, a maea ona matou faia o se galuega ona matou faapea ifo lea, o i matou lava o auauna le aoga. E faapei ona naunau o le mutia i le sau, faapei ona naunau o le aila i le vaitafe, ua faapena ona naunau o matou agaga galala i lenei itula ina ua matou lagonaina le leo o le faanoanoa ona o nisi o si o matou atunuu ua aafia i le faamai. Le Atua e lo matou Tama, e leai lava se tasi matou te sulufai atu i ai, ua na o lau afio o lo o i ai le ola. E tatalo atu lau Palemene ma Samoa atoa i lenei itula, fesoasoani mai, alofa mai, tafiesea lenei faamai ma si o matou atunuu nei, ina ia faapea ona faatumauina ai pea lo matou faatuatua ia te Oe, o le Atua lava lau afio o lo o soifua. A matou taape i lenei itula, tumau mai i luga ia te i matou uma le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua le Tama, le alofa mutimutivale o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, mafutaga mafanafana ma lou lava Agaga, ia i luga o lenei Palemene ma Samoa atoa, nei ma aso uma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao a taeao. Faafetai.